Waangalizi watukufu wahe Ortega Live, assalamu alaikum. Ngarihadisiwo ndasi na Said Mohamed ho mdjini Bangwakuni. Said Mohamed, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rika utsaha ridjuwe weleze ha ufupvi esha tsonga wadjiprésenter harumwa le daho la Ortega Live. Usiku wa leo, ridjihundru harumwa le daho djitukufu la Ortega Live, iridje rihashirishe wa Komoro, harumwa le daho linu usiku wa leo, kale usiku wa mwando Ortega Live warilalika hunu, lini daho djitukufu, wala ngarishukuriyao imudiri jimla waheye Ortega Live, kayao, shukuriyao ze juhudi zahahe, Mngu nampvuwe na mabaya mayi, na mafitna, Mngu amdjaanliye ukaya ze juhudi zinu zidumu, ye zakadwa pvili ngarimwombao dua ndjema, iri le daho linu, yabuwe le daho linu kahama ORTC, yabuwe radio na télévision, ili wa Komoro washinde wabasauhe harumwa ye masuliano ya leo na maudu, teknolojia ya leo na maudu. Marahaba mendji. Ha question la mwando, rika utsaha ridjuwe nyi janibu ya siasa ya PDC, ngonoje e janibu iyo, 2021. Marahaba mendji mwana ma journaliste, si janibu ya siasa yatrendelwa ne mze wahatru mtukufu, raisi wahatru wa heshima, bwana Mohamed Ali Soilihi, ulo Mamadu, ulo mbaba Nurdini, ngaridjipangao, wala wo djipanga hatru, tsi upanga ukaya, ili uke baya, sa ngariombao ye dua ndjema, ili ye muhu wahe daula, uliyo urumo, bwana Colonel Azali Assoumani, ye 2021, le 26 mai 2021, ili yarohe Beit Salam, ha amani na salmina, haizo si ushababi wahe 2021, riwaniliyao ye 2021 yeze haki zendelee harumwa le isiwa la Ndzuwani, wala karitsi konyo mbidi, ngariombao ukaya ye muhu wahe daula yakubali, yatileze la clé za Beit Salam 2021, yanike mwananya Mndzuwani, insha Allahu, haizo si wandru ikaya huswa ndo si ushababi, ralo dungoni mwa ye mze wahatru bwana Mohamed Ali Soilihi, karitsi konyo mbidi. Wala ngariombao ye sirikali, ha konyo ndzima, warebere mze wahatru Mohamed Ali Soilihi, ili yadwenda harumwa ze djumwa, ili yadwenda harumwa marengwe, ridjo mlalika si ushababi wahahe rimwandzao, ili ridjuwe ka Mohamed Ali Soilihi harende au kadjarenda, hususwani nda wanu mba prisonniers wambilwa wafungwa, ridjo handza hususwani raisi wa heshima wahe janibu ya Juwa, ne raisi wa heshima wahe janibu ya hangu ya PDC, ridjo handza ho mkumlwa ha wahukumlwa, ridjo omba ukaya muhu wahe daula ukaya, yare Mnyezi Mungu eshele uka pvanu ngapvo leo na maudu, kapvana bahari itsohupvwa, hena bahari yotsodjaya, ne kaidjaya yohupvwa, yeshele uka pvanu maudu ngapvo yeye, wanu leo wapariswa harumwa mgala, apvo maudu yabaki ndaye. Haizo, ngari harishirishawe muhu wahe daula ukaya, yare Mnyezi Mungu, ha mtrume, ili ridjuwe hususwani mimi ye raisi wahangu wa heshima bwana Mohamed Ali Soilihi, ridjo handza ridjuwe ukaya mahakama yahahe yafanyishe haraka pvanu, ridjuwe ukaya mze wahatru harenda au kadjarenda, bele suala linu kali harumwa suala la politiki, bali kali suala la kweli la uka Mohamed Ali Soilihi hahibi adjoka mkumlwa hale. Linu suala ukaya Mohamed Ali Soilihi katsi harumwa ze fikira za Colonel Azali Assoumani, raisi ya vote wa 2016 hata 2021, wala ngarambao hadjiku ukaya, ridjo handza, e raisi wahatru wa heshima bwana Mohamed Ali Soilihi, yareberewa dwenda harumwa mabundjiliyo, ridjo mpara, harumwa ze djumwa, huswanda harumwa ze djumwa, ba katsuhenda harumwa djumwa, ngubakisho ndauni hahe, ho mwiso yapvo ndo mahakama pointa daradja ndauni hahe, haizo ridjo handza si wana hahe rido mwona, ha matso ha matso, apvo suala la hangu, la mwando wanuzisa. Marahaba mendji. Ha suala la pvili, rika utsaha ridjuwe, ueleze mbapvi, e discours ya mheshimiwa Azali yaitowa Tanzanie, ngo. Marahaba mendji, discours yahe muhu wahe daula, ar-rais Azali Assoumani, ya vote wa 2016 hata 2021, ridjo handza e discours iyo, ridjo handza, ridjo shemeza ukaya, ke radhi, marais waruruma randzi rarenge ukolo wahatru, indépendance yahatru, hata na leo, ridjo handza e discours yahe muhu wahe daula, ukaya kedjaka discours ukaya kande, sa ridjo handza ukaya ri haya, ukaya ye mhuu wahe daula katsudjua lugha ya Kiswahili, apvo ridjo handza uka parce que pvanu, ntsi yahatru na Tanzanie, inu ntsi ye ukaya mbaba mdzima na mdzadze mdzima, hayizo ridjo handza maraisi wadjo dja pvanu, wadjue lugha ya Kitanzanie, parce que pvanu, ye lugha ya Tanzanie, yinu sawa na lugha ya Shikomoro. Eka katsurongowa ye lugha ya Kitanzanie, narongowe lugha yahatru ya Shikomoro, ba ye Shikomoro, djo handza Shifarantsa shinu shife, wala tsi nde régime yinu, nde ze régime zapvira zontsi pia, na wake radhi ye lugha yahatru itrendeze usoni, ba ngamwone Mbushi, ye Mbushi ye lugha yahahe yatrendeze hosoni, heni pvahanu yendawo, nde Shibushi, nde Shibushi, ze ntsi zadunga ngamwono ya paro rongowa Shingereza, na wataoliwa na Mngereza, ridjo handza ukaya, ye lugha yahatru tsi nde raisi wahe daula yaliyo, ye maraisi waka pvanu wontsi pia heni mdru pia, eka ngwarongowao, pvanu mi utsaha nambe ukweli, eka ngwarongowao, wo urongowa lugha ya Shifarantsa randzi watrendeza. Rikio handza, ridjo handza ye hishima yehe gouvernement idjo ko hudja, na iliyo, ne wandru wadjo ko ntsi inu tsena, wadjo ko urenga usukani wa 2021, watrendeze ye lugha yahatru ya Shikomoro ike usoni, heni discours wadjo ko ifanya, ye lugha yahatru ike usoni randzi. Ridjo handza le jumba la mawakala, ware dzitso harumwa ye lugha yahatru ya Shikomoro, sabu ngunelewa, ili ye lugha yahatru ya Shikomoro ike usoni, se itsike lugha idjo korwa dingoni, ba ngarono haya, sena ngarono haya, ngarono haya, ye lugha yahatru, nge pulo kuyi, nge tozo sheri, maraisi wontsi pia wapvira pvanu, ngwatsungo pvuwa ye ntsi yahatru sheo, warenge lugha yahatru inu wairo dingoni, na ridjo djipvo ye lugha yahatru inu, inu lugha ya kweli, inu lugha idjisawo, basi ridjo handza ukaya, heni dhwamana udjo pvira harumwa entsi yahatru inu, ribulwa likoli ya usomesa Kiswahili, ba Kiswahili ye ndo lugha ya pvili harumwa ulimengu, au ya raru harumwa ulimengu apvaha. Basi pvanu heni yadjuha, ngudjuwe Shifarantsa. Wotsoshia mwa mkoko apvaha, bariza, bonjour, salama, salama. Ha, au ça va, ça va. Basi ridjo tsahe ça va iyo randzi lewo e lugha ye mkolo, e mzungu uwo yatolwa. Idje harumwa e lugha yahatru, ye lugha ya liswali yako itsaha, ba liswali yako trendeza e lugha yahatru ya Shikomoro. Hayizo ridjo handza maraisi wadjo ko pvira pvanu pvontsi pia. Ketsi uka Azali, ketsi uka mdru fulani, sabu ngunelewa ridjo handza e lugha yahatru ya Shikomoro irongolwa, abashike harumwa e lugha, harumwa e jumba la madola, e lugha yahatru ike usoni, rahana e Shifarantsa. Hayizo ridjo handza loi zivotewa, eni djo ndo urongowa lugha ya Shifarantsa, yarengwa yafungwa. Ba pvanu e lugha ya Shifarantsa inu, inu sawa ma nde lugha yahatru rongowawo, basi ridjo handza Wakomoro wontsi pia warongowe lugha ya Kiswahili. Hahandza niunganye mbapvi na izo wahambao, uhusiana ne le date la 2021. Est-ce que linu date wekao nganya confirmation kaye mandat ya Colonel Azali Assoumani ngudjo siha pvontsi, hau linu ngamtsongo intégrer nyinyi wanyi, parce que e mandat yahe ketsuonesa ka ngudjo kausa pvontsi 2021. Ntsi botsi, wala dalili ya mfua nde mayingu ngamwonao izo mwahafilisha, za mwahafilisha pvahata wandru wahahe, wontsi pia, ekipu yahahe warazi za uka kwatsuna udjo rupashia harumwa e produit inu. Parce que hamba ukaya ndo rafe pvadzima. Hayizo nike tsi botsi, ngaraminio, hususwani harumwa mimi ze fikira zahangu, ngamwamini ukaya ntsi botsi la 2021, hususwani si wandru ikayao rishangiriyao ze fikira za mze wahangu Mohamed Ali Soilihi, ulole dzina la Mohamed Ali Soilihi Mamadou, ngaramini ukaya ye mhuu wahe daula 2021 ngudjo lawa, iyo ketsi swadaka wala swala, wala iyo ketsi tabirini, ngiyo rongo bashike belu hamba uka riprépare ze département zahatru, wala ngarimwambi sa riprépare, riparare shahada, wala katsi konyo mbidi, wala ngasi ha konyo ndzima, yo ni opposition, ridjo tsaha, walo Farantsa, wasuluhu, wake konyo ndzima, waelewane, ile bwana yinu ike bwana za kweli, itsike ni bwana ya mbidi, mwana ma journaliste amuhuniko aminifu kaya, ngudjo roha, parce que avotewa maha mitsanu, apvo e bashirafi yahahe isa itimu, Habakisha na djimbo dzima la mezi mine, apvo mine iyo, nge harumwa ureme yele bashirafi rake djahisa, ngarandzo areme bashirafi yahahe, arodjo mdhulumu, ngudjo endzahe, kafanya sharia shahahe, usho sharia shahahe ne kipi yahahe. Parce que Mohamed Ali Soilihi kadja vote, kadjenda harumwa candidat, Sambi kadja poser candidat, sabu ngunele wala wahenda pvala, kari ruwambia watsende, wala wandru ika wateshime, mwono eza djiri, henda hadjinika, kapvatsi raisi pvanu ya paro henda direct, kapvatsi. Yeye hamba kahende direct, apvo hende direct harumwa le bavu lahahe, sabu ngunelewa, awe hende harumwa direct harumwa parti yahe ya CRC, seka harumwa sisi, ze fikira zahatru ndiza korosa Fomboni, wala ngaramba ukana wadje warirenge warifunge, karina udja pvanu riteze mndru adabu, au ripve mndru kuyi, mumstehi uka ede raisi wahe daula, yavotewa 2016, hanikwe ze lakile ni Ikililu, Ikililu halawa, hamnika Azali ze lakile za Beit Salam, ngarandza wo Colonel Azali 2021 nike mwananya ze lakile za Ndzuwani, raisi Mndzuwani, nguna djele vice-président djo kukaya harumwa le swala Ngazidja, mkede mhuu wahe janibu wahatru ya UPDC, bwana Mohamed Ali Soilihi, insha Allahu, haizo ukaya randza kadjandza ngudjo roha. Randza kadjandza ngudjo roha. Ka Idirisi, ola mumtsudje lo Beit Salam, ngudo shemeza, ngudo weuha, dja mndru pvo daira, yo ambe ze ndrabo harumwa ze réseaux sociaux, iyo kedja ruhusu, na ambe ndrabo hata, sa ngaramwambao Idirisi ukaya, ye mhuu wahe daula 2021 ngudjo roha. Randza kadjandza ngudjo roha, haize na heze djimbo, yatsi heze djimbo, ntsi djimbo la bure, wala nga zindrongo za kitwaniya, ngudjo roha 2021, mhuu wahe daula, randza kadjandza. Ewa, bwana Said Mohamed, ngemkinishihao kaye Comores Assistance ngiyo na miezi sita ya arriéré, ngoneso dje concernant le suala li? E Comores Assistance, mhuu wahe daula haiva ye directeur wa Comores Assistance mwambaho batsa itsandraya, hambayo, ina hamba maratha, eka kadjambayo, awale gouvernement kwatsi ze fikira za mwamba, wadjuka pvanu apvaha, wasa wamuzulu harumwa ze dhwamana zahahe, parce que Comores ireme ya mzimba pale, isihi ntsini, wandru wa hazi ngwao na mezi sita kwadjalipvwa, wandru wa hazi ngwao ugo le shirika lilo, kalitsina hata mba zombo, kalitsina hata mba rongowo, amonao Yasser, directeur wa MPC hamshindi, wandru wa hazi wahaye, nguwalipvwe kasi yowona, ba de directeur wa Comores, hasa harenge marché, hanike mdrumshe wahahe, habuwa duka la kapvwani, harumwa le Comores, hakofanya, kadjafanya appel d'offre, sa harenge fei, mdrumshe wahahe habala fei, hazipveha Comores, ndazihuza wakati kayao, kadjafanya appel d'offre, wala ridjo shemeza ukaya directeur wa Comores ukaya, ngarimwambia ukaya, hwamba ukaya we tsi mwidzi, hwamba ukaya we tsi mwidzi, urenge marché unike mdrumshe wahaho, harumwa le shirika la Comores, eshele maudu na le marché iyo kudjabwa appel d'offre, ngaridjuwao zidjiriyo, ngorongowo marché unika wandru, wala kudjafanya appel d'offre, ngarihwambiyao ukaya, eshele ya maudu yahaho, eka hulawa yapvo, enzinu ihisa, ba hwamba ukaya kunolawa Comores paka Azali halawa, azo tsobakisha na Azali yapvo hata dahari. Sa umwaha udjo roha Comores kaya we dossier yahaho, ngaridjo pvo ho mahakama, wakati udjo una mahakama ya kweli na uadilifu, wallahi la udjo remea mzimba pale. Wala ngarambao ukaya, sisi mi nde mkalimani wahe le daho la Comores Assistance, bashika hantowa, nzi inu wanli djamfi, sa ntsina problème, kaya kapvana mndru ya tsoroha, hayizo ngami tayari, tsende fidiya ho wandru wa hazi, wala tsende fidiya hasibabu Mohamed Ali Soilihi, parce que idamu yahangu kayitsindzwa Mohamed Ali Soilihi, hayizo mi hwamba ukweli, ye Comores iremwa mzimba pale, wandru wa hazi walo yapvo, juzi pvanu nde yaripva uwayi, walipva 30%, sabu ngunelewa, hayizo, halipvi mwezi mdzima, hari baada mezi sita, unu wa mfukare rutsahao, ridjo shemeza mhuu wahe daula, haraka haraka, ya uzulu ye directeur général wa Comores Assistance, harumwa ze dhwamana zahahe. Hususwan, ridjo shemeza ye waziri wahe za habari za pvo, wahe transport, mwananyasi Djae Ahamada, yare dzitso harumwa le shirika la Comores Assistance, ba ngapvo pvwayi, wandru wakantsi madhwamana wendeso yapvo, ngo hama wandru ikaya wasanganiyao, ila manyahuli, yende yare dzitso, eka kweli, hanikiwa ze fursa za waziri. Eka kadjanikiwa fursa za waziri, apvo bala he mgema, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarishukuriyawo Ortega Live, Mngu namdjaliye mwenye le daho linu, Mngu yamtukuze, yamrende hindru, neheni mdru ikayao udjo bala roho mbi, nehe le daho la Ortega, Mnyezi Mngu namtonge mbili mbili, insha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, bwana mkalimani Said Mohamed, mdjini Bangwa. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, rika uhadisi ndasi ne mkalimani wa Comores Assistance. Wassalam.